Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu asrafi anbiya iwan musallim Wa ala alihi wassalamu ajama'in Amma ba'du Selamat siang para sedulur semua Bangtiku Kusuma yang saya cintai Yang saya hormati, yang saya sayangi Semoga Semuanya para netizen, sahabat-sahabat di Kusuma, diberikan kelimpahan rezeki yang barokah yang melimpah dan diberikan kesehatan kepada Allah dan diberikan, yaitu umur panjang yang barokah dan bermanfaat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya doakan semuanya husnul khotimah dan akan selalu mendapatkan syafaat dari Baginda Rasulullah Muhammad SAW. Amin, amin ya Rabbal 'Alamin di sekelas, uh, kesempatan siang hari ini saya akan memberikan suatu pengijasan, suatu keilmuan di mana keilmuan ini dipergunakan untuk yaitu Meleburat jin atau uh, iblis. Di mana keilmuan ini yaitu untuk melebur makhluk tersebut. Uh, makhluk tersebut jikalau uh, me merasuki seseorang dan uh, sangat meresahkan atau uh, menyesatkan bisa ada lebur pakai ilmuan ini ilmuan ini uh, saya sebut yaitu namanya Kulhu Dargo agung dimana keilmuan ini keilmuan langka keilmuan jawa keilmuan uh, sudah lama dan diturunkan oleh guru saya kepada saya dengan amalan yang tidak uh, tidak sulit, ya, amalannya jadi bisa Anda amalkan. Untuk uh, saya ceritakan di sini, pertama, untuk orang yang kerasukan ini, saya juga membaca ada beberapa mungkin santri. Oleh saya, dia memberikan weh kepada saya, mengabarkan bahwa ada tetangganya yang kerasukan, dia kebingungan. Gimana cara menanggulangi orang kerasukan agar tidak kerasukan, dan jinnya atau makhluknya bisa keluar? Benarnya gini: orang kerasukan yaitu orang yang pikirannya kosong, mudah melamun, dan jiwanya juga melayang kemana-mana. Akhirnya, dengan kekosongan itu bisa dimasuki oleh makhluk yang bernama jin atau uh, iblis dan sebagainya, siluman atau apa. Untuk para santri online saya, untuk menanggulangi orang yang kerasukan, ada dua metode. Pertama, Anda bisa uh, menanyai dulu itu jinnya yang merasuki, apa motivasinya apa tujuannya kok merasuki seseorang tersebut motifnya apa jika lo dia motifnya masih e, sebatas ingin iseng atau ingin cuman karena raganya jiwanya orang ini kosong maka dia masuk anda bisa usir saja caranya pertama jika untuk santri online saya yang sudah mengamalkan tameng cahaya, perisai cahaya dan sudah anda perisai diri anda sendiri anda bisa buang dulu perisai anda niatkan untuk membuang perisai dulu setelah itu anda bisa tarik jin itu di tangan anda -tangan, di tangan tapi sebelum anda tarik anda harus bentengi dulu tangan Anda di siku di ini ya, di persendian dengan tangan jari. Niatkan hanya membentengi siku aja, jangan seluruh badan. Kenapa kok harus dibentengi? Yang ditakutkan kalau jinnya masuk Anda ke tangan, masuk tarik ke tangan, dia terobot masuk ke tubuh Anda. Kalau Anda bisa mengontrol sih tidak masalah, Anda bisa keluar tangan. Tapi kalau Anda belum bisa mengontrol, Anda akan dikuasai. Anda akan di istilahnya dikudeta, pada dikuasai. Hanya anda harus niatkan untuk memagari dulu dengan taman cahaya di siku anda, nah, sini aja. Setelah itu, anda bisa tarik, anda sedot uh, makhluk itu ke tangan anda. Anda niatkan minta pada Allah untuk menarik sosok makhluk yang merasuki uh, badan orang di depan anda. anda tarik, pakai uh, yaitu nafas yang sudah saya berikan. Napas yang untuk anda ambil energi itu, anda tarik pakai nafas. Sedot dengan keras, sedot dengan keras, tarik pakai telapak tangan anda. Setelah setelah anda tarik, anda harus menguncinya. Cara menguncinya, setelah anda Kegiatan sudah tarik, jempol ini harus gini. Ah ini, cara menguncinya. Tarik langsung, gini, langsung otomatis dia sudah masuk di sini. Nanti ini bergetar atau apa gimana biarkan. Nah, setelah orangnya ini ya orangnya sudah siuman atau mungkin sudah jinnya sudah gak ada, segera anda bentengi. Anda rapalkan yaitu ilmu tamen cahaya, perisai cahaya. Anda cara, cara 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 bentengnya sudah bisa ya. Tapi karena tangan kanan anda sudah mengunci makhluk itu, anda pakai tangan kiri, telapak tangan kiri. Anda embuskan telapak tangan kiri, setelah Anda rapalkan, Anda langsung tempelkan ke kepalanya si pasien. Anda bentengi, biar tidak kerasukan lagi, biar tidak masuk. Setelah itu, eh, karena Pak Anda sudah kunci di sini karena mungkin jinnya sudah membandel, tidak mau eh, istilahnya keluar, dan juga niatnya mungkin mau mencelakakan, mau membunuh, atau mau. Uh, misalnya kiriman santet atau apa terlalu yang masuk ke tubuh uh, si pasien nah, setelah itu Anda kunci terus Anda amalkan yaitu ilmu pelebur uh, jin sama iblis tadi yaitu puluh dargo uh, agung itu Anda amalkan nah, cara penggunanya sama dibaca setiap satu kali tahan nafas sama jadi anda hembuskan. Setelah anda baca satu kali, hembuskan dengan mulut di telapak tangan anda. Ini, hembuskan. Biarkan bahwa anda sudah melebur, melebur atau Memusnahkan jin atau setan, uh, iblis yang sudah yang ada di tangan anda. Langsung anda uh, ini anda tekankan ke tanah. Langsung pukulkan ke tanah. Tapi apa? ke tanah. Okay. udah sudah melebur Insya Allah sudah Nah disitu ya caranya Cara pertama Dengan anda tarik Anda ini leburkan Cara kedua Anda bisa Masukkan Ke mediasi lain Anda misalnya punya teman Yang mempunyai power Atau kekuatan yang bisa menerima uh, untuk memasuki, dimasuki oleh makhluk koin jadi bersihkan dulu dari dari si pasien dari uh, orang yang kerasukan tadi masukkan ke teman Anda yang memiliki kekuatan atau uh, batin yang kuat. Jadi biar si pasien itu bersih dulu. Setelah bersih Anda langsung bentengi pakai tameng cahaya atau perisai cahaya. Baru yang di teman Anda baru Anda tangani. Itu cara kedua dipindah, istilahnya makhluknya dipindah ditarik dipindah itu nah, saya juga uh, lihat uh, channel sebelah itu ada hidup dimakan, ya memang bisa tapi ya percuma kan anir ya rasanya anyir pahit asin nah, bisa pakai itu bisa dilebur bisa dimakan banyak cara dan banyak macamnya jika dia dipaksa untuk keluar mau secara dengan sendiri tidak mau keluar anda bisa pakai cara itu cara pemaksaan Ya, caranya jadi nggak usah kalut, nggak usah uh, ini, nggak ya, usah aneh. Kalau ada orang kerasukan, Anda lakukan itu saja. Jadi, Anda bisa tarik langsung, Anda lepaskan bisa atau Anda pindah ke mediasi lain atau mediumisasi lain padanya. Biar si pasien itu kosong dulu, nggak dilarang asuki, Anda bisa bentengi dulu. Nah, setelah tadi, ya, Anda kan sudah melepaskan tameng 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 cahaya tameng sampai anda setelah selesai semua anda balikkan lagi anda bentengi lagi diri anda dengan tameng cahaya atau perisai cahaya karena kalau terbentengi itu makhluk lain tidak akan bisa masuk untuk menembus makanya anda kalau untuk menarik sesuatu makhluk anda harus kosongan dulu kosongan dulu badan anda dengan ada tamengnya tadi anda baru bisa menarik makanya kalau lihat-lihat aktualis yang lainnya dia pasti pakai mediumisasi ya. mediumisasi ke orang lain nah mungkin di mediumisasi ke diri dia sendiri karena kalau bisa ngontrol sih tidak apa-apa kalau nggak bisa ngontrol itu yang berbahaya kita akan dikuasai kalau misalnya iblisnya kuat jinnya kuat kita yang kalah kita dikuasai terus nah ini ada cara metode kita bisa menjadi dua sosok misalnya dua, dua dua ini ya kepribadian. Jadi kita kalau mau menarik atau memasukkan makhluk goib ke diri kita sendiri, pertama kita harus kuat batin dulu. Jadi kalau memasukkan makhluk jin, siluman atau iblis ke dalam diri sendiri, nah kita harus uh, di hati, di kolbu, kita jiwa kita bersuburnya di, di kolbu. Jadi di hati tapi seluruh badan kita itu dikuasai oleh makhluk jin. Jadi kita ada dua sol, dua kepribadian. Jadi kita di hati, di kolbu, jiwa kita yang asli, terus badan kita, fisik kita dikuasai oleh jin. Tapi kita harus bisa ngontrol. karena ketika kalau nggak bisa ngontrol kita yang dikuasai. Makanya dalam hati kita harus dikir terus, ingat tak Allah, oh dikir terus. Nah, anda bisa istilahnya Nah, ini suatu uh, keilmuan juga, jadi Anda bisa masukkan ke diri Anda sendiri dengan Anda kontrol diri Anda sendiri. Anda bisa tanya lewat batin, tapi dia nanti jawabnya lewat lisan, lisan yang memang bisa didengar oleh semua orang, tapi Anda lewat batin untuk tanyanya. Jadi, ada Bersumbuhnya di batin, di kolbu, di hati. itu. Nah, setelah Anda merasuki, setelah selesai, sudah sudah istilahnya sudah tanya-tanya yang banyak-banyak Anda bisa keluarkan Anda langsung keluarkan niat keluarkan dengan uh, dengan tangan Anda bisa keluarkan atau gimana bisa yaitu tadi cara mengeluarkan seperti cara menarik dengan pikiran yang sudah saya berikan waktu di PR itu ya jadi di situ Anda bisa masukkan diri Anda sendiri tapi jangan keseringan kalau keseringan nanti ditakutkan anda lengah, Anda tidak jikir, Anda sudah terpesona, Ibaratnya sudah enjoy, Akhirnya lengah, Maka hati Anda bisa dimasukin, Anda jiwa Anda lepas, nah, Kalau jiwa Anda lepas, Anda dikuasai sepenuhnya, Oleh makhluk itu, Itu yang berbahaya, Ibaratkan jiwa Anda hilang, Masuk ke alam lain, nah, Tapi tubuh Anda dikuasai, Makanya, jangan keseringan itu ya saran saya di sini untuk ilmu uh, ulhudargo agung anda bisa pelajari anda bisa amalkan. ramalannya uh, amalannya ini saya sebutkan saya bacakan Bismillahirrahmanirrahim ulhudargo balik setrum moro setrum mati jalmo moro jalmo mati setan moro setan mati buto moro buto mati hantu moro hantu mati iblis mati, maling mati, Sejauh Allah mati, saking pitulungane Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itu amalan yang akan dibaca, yang harus dibaca. Saya ulangi lagi ya, Anda bisa simak. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu dargo balik setru moro setru mati. Jalmo moro jalmo mati. Setan moro setan mati. Itu moro itu mati hantu moro hantu mati iblis mati maling mati sejauh Allah mati saking pitulungane Allah la ilaha illallah Muhammad wa Rasulullah itu anda baca minimal 41 kali setelah baca sholat lima waktu jika anda sudah mempunyai banyak amalan anda tidak usah baca 41 kali kalau sudah banyak amalan misalnya sudah banyak anda bisa baca setelah sholat bisa atau di, di luar sholat juga bisa. Anda amalkan se ini ya, se, sesempat sampean. Mungkin malam mau tidur mau amalkan bisa. Anda rangkum semua amalan-amalan itu. Cukup baca 10 kali saja. Tiap amalan 10 kali, tiap amalan 10 kali. Kalau sudah banyak ya amalan sampean itu agar apa? Ibarat ya kayak uh, ini ya, software di HP harus update tiap hari makanya amalan itu harus dibaca biar anda itu update tiap hari jadi biar bisa digunakan tidak macet dan bisa digunakan untuk manfaat bagi umat jadi gitu ya jadi bisa anda baca sewaktu-waktu mungkin mau tidur pagi hari atau setelah sholat subuh atau nanti siang hari itu terserah yang penting satu amalan 10 kali kalau sudah banyak tapi kalau masih belum banyak ya anda baca setelah sholat lima waktu anda baca minimal 41 kali kalau sudah sudah sering anda baca anda cukup 10 kali saja itu ya untuk amalan jin atau iblis jadi namanya pelukis targo agung itu saja yang bisa saya sampaikan untuk uh, pengisahan keilmuan ini agar bermanfaat dan berguna untuk umat. Di sini semuanya harus ikhlas Anda juga untuk mengobati orang Untuk mengeluarkan orang kerasukan Anda juga harus ikhlas nggak usah narik harus sekian-sekian Jangan, jangan Anda ikhlas nilai ta'ala untuk mencari ridha Allah Untuk mencari uh, pahala Agar Anda bisa menemui nanti setelah Anda meninggalkan dunia Nanti pahalanya kita tuai di alam uh, keabadian yaitu alam akhirat. Jadi di sini Anda harus ikhlas dan tidak memasang tarif. Anda coba itu, kalau ada orang Anda bantu seikhlasnya, lillahi ta'ala untuk mencari keridaan Allah. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Ada salah tutur kata, saya mohon maaf. Yang benar semua pada Allah subhanahu wa ta'ala, yang salah semua pada diri saya. Kalau ada kesalahan saya mohon dimaafkan karena saya juga manusia tidak luput dari salah dan dosa begitu saja untuk para dulur semua syakiri akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh